Pamiarsa, di tengahin pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat, PPKM, level 4 sane kamargiang Bali, penampen COVID-19 kacinayang sayan ngreret. Anut seselah ring tanggal 15 Agustus warsa 2021, saking Satgas Penanganan COVID-19 Nasional, ring tanggal 17 Agustus, zona merah Bali kauningin maweweh. Zona risiko tinggi panglala COVID-19 ring Bali, rauh mangkin wenten pitu kabupaten kota, wantah kantun kalih kabupaten sane mungguh ring zona oranye utawi risiko sedang panglalaan COVID-19. Kabupaten sane wau ngranjing ring zona merah inggih punika Karangasem. Anut ring data Satgas Penanganan COVID-19 Bali ring awuku, saking tanggal 8 kantos 15 Agustus ring Karangasem, nyinayang panicapan kasus anyar, pasien padem miwah kasus aktif. Ring awuku, Karangasem nyureksain pawewehan 193 diri, inggih punika wilangan kumulatif kasus kantos 2819 diri, kantos tanggal 8 Agustus dados 3312 diri, kantos tanggal 15 Agustus. Penincapan kasus harian rata-rata 742 diri salami awuku. Raris indik pasien padem mawewehe 29 diri, saking 185 diri ring tanggal 8 Agustus, dados 214 diri ring tanggal 15 Agustus. Ngeninin indik pasien kenak, mawewehe 252 diri ring situnggil galah, antuk rata-rata 28 diri arahina. Kasus aktif taler kauningin mawewehe 212 diri. Asapunika taler nem wewidangan zona merah sane lianan inggih punika Jembrana, Tabanan, Buleleng, Klungkung, Denpasar, miwah Badung. Majeng kalih kabupaten sane kantun ring zona oranye inggih punika Gianyar miwah Bangli. Sampun langkungan abulan, makakalih wewidangan inucap mungguh ring zona risiko sedang. Anut ring nasional, zona merah kakantenang tedun. Saking 261 kabupaten kota ring wuku ungkuran, dados 131 kabupaten kota. Asapunika taler wewidangan zona oranye utawi risiko sedang kauningin nincap dados 337 kabupaten kota, saking 282 ring wuku sadurungnyane. Zona kuning utawi risiko rendah nincap dados 9 kabupaten kota, saking 30 kabupaten kota. Zona hijau taler kantun asiki kabupaten kota miwah zona hijau tak terdampak 0%. Dia Dewi, Bali Post, nguningayang.